Saluton, kaj bonvenon al nova episodio. Do, mi volas kore danki vin pro la komprenemo kaj la ni diru subteno de la antaŭ meditoj ĉiukaze. Ĉar ja venontan merkredon la truo disoligio finiĝos ĉi tie kaj do teorie mi volus fini la antomedito in sed shinas che vi shata silindo mi teno fili nesta stroda laboro nesta stroda penso questa bella fero dum alif lanche pri la post sequo post la fino della medito serio questa schelca ideo e kai mi questa spri pensanta Kion fari, kai do mi volas kore danki vin. A parte la homo in kiwi, jam donis al mi ideoin, tre valorain, kai la alia e bon volu fari. Mi esas ci tie por auskulti vin. Kai do restu kun ni, come ditu kun ni, tanko. Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhof medito. Odio mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkaj vortoj el la kvara kongreso 1908 en Cambridge. Pli precize el pagio 386. Mese della pagio pli malpli. En la unua tempo vidante che nia afero progressa strema rapide cae malfazile, multae esperantistoi pensis che la causa de tio cuscias ennia lingvo mem, che, se ni nur shangios tiun au alian detalon, la mondo tui venos al ni en granda amasso. Tiam venis la periodo della granda postulado de reforma. Felice tiu periodo dauris ne longe. Do, shainas al mi che ci foie Zamenhof terure raris char la periodo della reformo e se oni consideras la tutan amasson da rivalo e chiui venis poste occidentalo, interlingua a parte do, dauris longe kai mi suffice sorpresigis che non tempe miai studentoi pri interlinguistico shatas la tut monda in proiecto in pri rivalo ed esperanto char euro esperanto e sastro europ centra to tio ciam amusas min char en la pasintezzo homoi consideris gin tro slava, tro germanezza, cae non oni consideras gin tutte male, tro europe centra. Do, tio, pensigas min che verene eblas trovi contentigan solvon por ciam cae por ciui. Cae ancao che ciam oni ec lernas lingvon planitan por internazia comunicado, la unua movo estas changi la strukturon. Do, mi pli kaj pli convincigas che oni ne povas lerni esperanton sen sci ion pri interlinguistico, char aliflanke oni falas en terura in naiva in eraro in kai tio estas tute ne consilinda do effettive ciam estas spazio por proponi novan lingvo proiecton
ni ne povas eviti tion, kaj doni pacience devas reklarigi la historion, la fadenon de la historio, kaj montri kial malfacilas construi mondan culturon kaj mondan komunumon. Dankon pro via atento, gis morgau kaj kiel ciam, antauen, sen fine.